Sejak bilakah anda beriman? Bahagian 6. Berikut firman Allah yang menjelaskan tentang sejak bilakah Rasulullah Muhammad beriman kepada Allah. Surah Asy-Syura ayat 52. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu wahyu Al-Quran dengan perintah kami. Sebelumnya kamu Muhammad tidaklah mengetahui apakah Alkitab, yakni Al-Quran, dan tidak pula mengetahui apakah iman itu. Tetapi kami menjadikan Al-Quran itu cahaya yang kami tunjuki dengan dia siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Dan sesungguhnya kamu benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Yang dimaksudkan dengan kata ganti kamu pada ayat 52 surah Asy-Syura ini ialah Nabi Muhammad. Bererti seorang Rasul Allah yang bernama Muhammad juga tidak mengetahui apakah iman itu sebelum mendapat wahyu petunjuk dari Allah. Selama lebih kurang 40 tahun lamanya, baginda belum menjadi orang beriman. Tanpa mempelajari dan memahami wahyu Allah, seseorang tidak akan mengetahui apakah iman itu secara benar. Yang banyak berlaku ialah orang merasa atau mengaku dirinya beriman padahal sedikit pun tidak memahami wahyu Al-Quran. Surah An-Nisa ayat 60. Apakah kamu tidak memperhatikan orang-orang yang mengaku dirinya telah beriman kepada apa yang diturunkan kepadamu dan kepada apa yang diturunkan sebelum kamu? Mereka hendak berhakim kepada Tauhid, padahal mereka telah diperintah mengingkari Tauhid itu. Secara fakta, Abu Bakar dan beberapa sahabat dikatakan beriman setelah mereka mengikrarkan keimanannya, yakni bersyahadah di hadapan Rasulullah Muhammad terhadap pertama, ketauhidan Allah, dan kedua, kerasulan Muhammad SAW. Jadi, berimannya seseorang dimulai dengan kesedaran bahawa dirinya ialah hamba yang harus tunduk patuh hanya kepada Allah, Sang Pencipta dirinya. Lalu, kesedaran ini dilafazkan secara lisan dalam satu kalimat syahadat. Saya bersaksi bahawa tidak ada ilah selain Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia sedar bahawa tidak ada ilah yang patut untuk ditaati kehendak dan perintahnya selain Allah. Syahadat tauhid ini diikuti dengan syahadat Rasul seperti yang dilakukan oleh Abu Bakar dan para sahabat lainnya. Kesaksian lisan tersebut harus diikrarkan di hadapan Rasulullah sebagai saksi Allah atau di hadapan orang-orang yang lebih dahulu beriman sebagai saksi-saksi Allah dan Rasulnya. Ketika seseorang telah mengikrarkan kalimat tauhid tersebut dengan penuh kesedaran dan tanpa paksaan dari sesiapa pun, maka sejak saat itulah seseorang dikatakan menjadi manusia beriman. Kesedaran dan ikrar kesaksian atau perjanjian tersebut sangat penting kerana itulah permulaan seseorang menjadi manusia baharu, iaitu manusia yang terlahir kembali dalam satu kesedaran dan keyakinan baharu, meninggalkan kesedaran spiritual yang najis, yakni musyrik, menuju kesedaran spiritual yang tauhid, yakni suci. Inilah bentuk perjanjian antara manusia sebagai hamba dan Allah sebagai Sang Tuan. Surah Al-Fat ayat 10. Bahwasanya orang-orang yang berjanji setia kepada kamu, sesungguhnya mereka berjanji setia kepada Allah. Tangan Allah di atas tangan mereka. Maka barang siapa yang melanggar janjinya, nescaya akibat ia melanggar janji itu akan menimpa dirinya sendiri. Dan barang siapa yang menepati janjinya kepada Allah, maka Allah akan memberinya ganjaran yang besar.